chicos, estamos aquí en un nuevo video, que este es el segundo y voy a mostrar todo mi patio, mis animales. Bueno, y vamos ya. Primero por aquí. Aquí vamos a dejar que tengo unos cuantos pollitos. Por aquí tengo esta zonita que yo siempre me subo ahí y juego. Con un amigo que no sé si lo reconocerán por sus gameplays, que se llama, bueno, no quiero decir el nombre. Por aquí están todas mis gallinitas y esto. Naranja, limones. Por allí había un árbol de naranja también. Espinas, todo esto. Ahí está mi perrita, la salita. Eso sí, está enferma, por eso si veis que de vez en cuando levanta la pata delantera de un lado, pues es porque está enferma. Ahí está el chiquito, que es Jeremías, tío, Jonás, que digo eso, tío, que me confundo. ¿Por qué se pone así? Chiquita. No entiendo dónde está chiquita. Desde la mañana que no la vi. Si me veis algo abrigado es porque hace un poquito de frío. Aquí en Baja California. Bueno, espero que les haya gustado este video, este vlog. Bueno, eso sí, no pude mostrar, me faltaron dos animales, mi perrita chiquita y mi gato, pero en algún futuro lo verán. Bueno, y espero que les haya gustado y hasta la próxima. Chau, chi.